Maklum, ndak ado mandi kan. Tidak dibolehkan untuk mandi. Angkek lah pintu apo tu.